lagi di channel Canon Autopad. Ini project VR4 FWD penggerak depan yang dari Purworejo. Ini Canon ST, tadinya pernah dibetulin di sini, cuma orangnya pengen dijadiin turbo gitu. Ini strut barnya udah pakai VR4. Barang-barangnya ini, mesinnya ntar kita angkat, kita cat ruang mesinnya biar kelihatan celing, biar kelihatan bagus. Nah, ini mulai dari mesin semuanya ini kita ganti, wiring kita ganti. Yang kita ambil sebagian throttle body, ini kita ambil semuanya. Ini ntar kita cat semuanya jadi warna bawaannya gitu. Ini kita cat semuanya, kita perbarui lagi. Nah, ini yang kompresor AC ini juga harus kita bersihin lagi, kita ganti lagi gitu loh. Gitu. Ini kita angkat semuanya. Nanti kan keseruannya, pengerjaannya kayak apa gitu.
Proses pengecetan dasar. Proses pengecetan kedua.